الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шега деха, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шега деха, доӀанаш де, шега доӀанаш де, ша шун доӀанашна жоп лур ду шуна, боху. И доӀа дар, иза доккха Ӏибадат ду иза, вай дӀадаханчу хутбангахь билгалдира: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар иза Ӏибадат ду аьлла. Деза Ӏибадат ду иза, и доӀа дар марзделла, и доӀа дар шена хазделла, Делера доӀанаш дар дукха долуш верг, цуьнан боккха кхаъ бу, хӀунда аьлча Дала шега деха хаздина цунна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «من فتح له منكم باب الدعاء». ДоӀа даран неӀар шена схьайиллинарг мила валахь шух, доӀанаш дар дукха долуш, даим Деле доӀанаш деш, массо а меттиг, доӀа до меттигаш ларъеш, доӀа деш самукъа долуш, Деле хьесталуш и доӀанаш дар, и неӀ шена схьайиллинарг мила валахь, «فتحت له أبواب الرحمة». Къинхетаман неӀарш схьайиллина шуна цунна, боху. Ойла еш, бусалба вежарий. ДоӀа даран неӀ шена схьайиллинарг, Дала шена къинхетаман неӀарш схьайиллина шуна цунна. ХӀунда аьлча цо дехча Дала жоп ца луш хилар воцу. «وما سئل الله شيئا يعطى أحب إلى الله من أن يسأل العافية». Деле шелла а деза хӀума, АллахӀана дукха дезаш хӀума доьхур ма дац хьуна цхьана а лайно Ӏафият бохучул а. Ӏафият хӀун ду? Я АллахӀ Дела, маьрша вахар ло аса. Маьрша вахар ло аса, цхьанне зулам дар доцуш шайгара, и зуламхо суна тӀаьхьаваьлла лелаш воцуш, аса цхьанне ден зулам а доцуш, юха нах, нахе декхарш даха, нахана бала бина, шайн сайх бина цхьа а бала боцуш. Я АллахӀ, иза а иза юкъадогӀург, иштта могуш волуш, лазарш хьийзош воцуш, иштта паргӀат, ирсе дахар бохург иза юкъадогӀург. Хьайн новкъахьовзамаш боцуш, баланаш боцуш, сингаттамаш боцуш, иза юкъадогӀу Ӏафият бохуш. Цундела и паргӀато, маьршо ехар Деле дукха дезаш ву. Юха эццу хьадисехь кхидӀа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل». ТӀедоьссина хила долуш долчу хӀуманна пайдехь ду шуна и доӀа. Нагахь санна цхьа хало тӀееанехь, и тӀееана хила йолуш хало дӀакъевлар йолуш, цуьнан пайда бийр болу дуьхьало и дӀадоккхур долуш, и доьхуш волчун пайда бийр болуш ду хьуна иза. Дос герга долуш долчунна а дуьхьало ю хьуна и доӀа, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун. «فعليكم عباد الله بالدعاء», Делан лайш, Деле доӀанаш делаш, боху тӀаккха вайн Элчано вайга весет деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела доӀанаш дукха дан деза, бусалба вежарий. ДоӀанаш дан деза. Даиманна Деле доьхуш хила деза. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: Дела оьгӀазвоьду шега доӀанаш деш, шега ца доьхуш волчунна. ХӀун хеташ? АллахӀана дукха деза шегара вай дехар. Вай шена хьалха хьесталар дукха дезаш ву АллахӀ. Амма шегара ца доьхуш верг, цунна реза вац сийлахь АллахӀ. Даиманна а Деле доӀанаш деш, Деле доьхуш хила деза. Дуьнен чохь ирс деха хьайна, беркат деха хьайна, аьтто беха хьайна, дика доьзал беха хьайна, дика хӀусамнана а еха хьайна. Бош беш хьайна тӀехь бар деха. Хьайн дуьне ирс деза, деха, эхартахь хьайна ялсамане еха. «سلوا الله من فضله، فإن الله يحب أن يسأل», боху тӀаккха вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делера ниӀматаш, Делан камаьршо, АллахӀ Деле ехалаш, Деле доӀанаш дехалаш, шайн оьшург дехалаш АллахӀ Деле. Бакъдолуш, и АллахӀ Дела дукха дезаш ву шуна шегара дехар. Вай шегара дехар дукха дезаш ву. Цундела и доӀан шен бехкамаш бу, шен гӀиллакхаш ду, шен-шен хенаш ю, цуьнан аха лардан дезаш хила долуш долу тӀаккха тергал дан дезаш, Дала шен жоп луш хила йолуш йолу хенаш, Ӏемаш, уьш дуьйцур ду вай. Хьалхарниг хӀун ду? أن يترصد لدعائه الأوقات الشريفة. Хьан еза хенаш, хьан еза хенаш ларйо ахь хьайн доӀан. И хенаш ларъеш, эцу хен чохь ма ваьллинехь, эцу чохь доӀанаш до ахь. Масалан, Ӏарафат де. Ӏарафат дийнахь дина хила долуш долу доӀан Дала жоп луш ду. Уггара Дала шена жоп луш хила долуш долу доӀа Ӏарафат чохь динарг ду аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏарафат ялар ду ахь. Оцу Ӏарафат дийнахь хьайн мел боху хьадда а бете, хаза хьайн цхьаьна а вале, я хьайн маьждиге а гӀой, хаза хьайн Деле доӀанаш де, хьайн дуьнен чохь хьайн сагатдеш дерг Деле далха де, тӀаккха Деле хьайн деха, хьайн хила болуш болу эшам, я хьайн гатто елахь, хьайн ризкъ деха, кхидерг деха, доӀанаш де. Ма дахийта Ӏарафат де эрна. Масала. Цул тӀаьхьа мархи бутт, беттанаш хьалаьцчи, мархи бутт. Эцу мархи бутт чохь дина хила долуш долу Ӏибадат, вайн герга бу иза, АллахӀ Дала иза мархи бутт догӀийла вай могуш долуш, ийманехь долуш, бусалба вежарий. ТӀе бохуш бу иза. Эцу мархи баттахь мелла чӀогӀа доӀанаш дар, Ӏибадаташ дар. Эцу бутт чохь дина хила долуш долу доӀанаш Дала жоп луш еза хан ю шера чохь мархи бутт. КӀиран де хьалаьцчи, жумӀат де. ХӀара таханле долуш долу, хьо тахана дийна волуш, могуш волуш, хьо шен чохь волуш хӀара жумӀат де. Дала шен жоп луш долу де ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀо жумӀат дийнахь, цхьа хан ю аьлла, цхьа кӀезиг хан билгалйина цо, делахь цхьа хан ю, цхьа сахьат хьахийна, эцу хен чохь, нагахь санна ахь Деле доьхуш эцу хен чохь нисвелчи, Дала хьан доӀин жоп лур долуш, билггала Дала хьан доӀин жоп лур долуш, нагахь санна, хьо доьхуш верг хьарам хӀума дацахь. Хьарам хӀума далахь, тӀаккха цуьнан Дала жоп ца лур. Амма хьайн мегаш дерг, хьанал дерг, иза нагахь санна хьо Деле доьхуш, сахьт чу нисвеллина хьо, Дала хьан доӀин жоп лур. ХӀун хан ю те иза аьлчи, Ӏеламчу наха дуккха къамелаш дина цигахь. Имам хутба зама, имам хутба зама, хьалаволу зама, тӀаккха шина хутбан юккъе охьахиъна йолу зама. Иштта дуккха меттигаш бен, да, дукха болу Ӏеламчу наха хӀун боху, малхбузал тӀехь маьркӀажа кхаччалц эцу юккъе йолуш хан ю боху. Цундела вай жумӀат динчул тӀаьхьа, жимма паргӀат долу вай. Мукъале а жумӀат динчул тӀаьхьа кхин чӀогӀа тӀетаӀа дезаш, Деле доӀанаш дан дезаш ду-кх вай. Цул тӀаьхьа буьйса хьалаьцчи, буьйсан боданашкахь, и буьйса тӀаьххьара декъе яханчу хенахь, Ӏуьйра хан хилале долуш долу тӀаьххьарлечу декъангахь, эцу декъа чохь, эцу хен чохь ахь дина хила долуш долу доӀанаш, иза уьш Дала жоп луш ду. وبالأسحار هم يستغفرون. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьаста а бина, иза эцу хенашкахь шега гечдар доьхуш хила болуш болуш. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина сийлахьчу АллахӀ Дала хӀора буьйсанна, хьо дуьненан стигала мохь туху аьлла, Дела кхойкху аьлла шен лайшка: من يدعوني فأستجيب له. Мила ву шега доьхуш? Хьо лаьтта букъа тӀехь тахана шега доьхуш мила ву, ша цунна жоп лур ма ду ша. Эццу хенахь хьала а гӀеттина, хьо доьхуш валахь, Дала жоп делча ма ву. من يسألني فأعطيه. Мила ву шега цхьа хӀума йоьхуш, ша лур ма яц. من يستغفرني فأغفر له. Мила ву шега гечдар доьхуш? Мила ву шега тоба дина, шега гечдар доьхуш? Цуьнан тоба къобалдийр ма ду ша, цуьнга гечдийр ма ду ша бохуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора буьйсанна АллахӀ Дала иштта кхайкхам бо боху вайна. Эцу хен чохь вижина Ӏаш ву. Ма хьан вижина хьалатта, Дала жоп луш ма хилча. Хьала а гӀаттий, цхьа кхо-диъ, шиъ ламаз дай, эцу Ӏуьйра хан хилале, жимма хьалхе хьала а гӀаттий, цхьа шиъ-кхоъ тахӀажжуд ламаз дай, доӀа де. Хьайн могушалла егӀа, хьайн доьзал могушалла егӀа, хьайн аьтто баца аьтто бегӀа, нехан аьтто не ца хьоьжуш, нехан хӀуманаш бӀаьргаш ца хьоьжуш, хьайна дегӀа, АллахӀ Дала жоп луш хьайн хилча. Ма хьан вижина. И до хьала а гӀеттина, тахӀажжуд ламаз деш верг ма ву и наб езача, хьала а гӀеттина Деле доьхуш. Хьо тӀаьхьа висна просто. Хьо тӀаьхьа висна. ХьалагӀатта. ХьалагӀатта, Дала хьайга оьццул кхайкхам беш хилча, хьала а гӀаттий, доӀа де, Деле хьайн ялсамане еха, Деле хьо жоьжахатин кӀелхьарваккха ала, паш Ӏазабах хьалхаваккха ала, ийман чохь хьо волуш, ла илаха иллаллахӀ бахарца хьо кхалхаве ала. Хьо Къуръанций, суннатций нисве, хьайн дин нисбе ала. Велха Деле, гечдар деха хьайн. Къинош ду хьан шортта, хьан а, са а, вай шортта. Ма хье вижина. ХьалагӀатта, цундела еза хан ю иза. Оцу хенахь дина хила долуш долу доӀанаш Дала жоп луш. Иштта кхин дуккха а дан и меттигаш тӀаьхьо билгалъйина. Иштта цхьа деза хьелаш эр ду-кх цунах, тӀаккха цхьа еза меттигаш эр ду-кх цунах. Иза оцу юкъа йогӀур ю. Абу ХӀурайрас боху, дуьненан стигалаш неӀарш хьайоьллуш ю хьуна, вай дуьненан стигал, вайн уллехь йолуш стигал, цуьнан неӀарш хьайоьллуш ю хьуна, маца хьайоьллуш ю? Бусалба нах, керста нах леттачу хенахь, царна юкъахь тӀом марзбаьллачу хенахь, эцу хенахь дина хила долуш долу доӀана Дала жоп луш ду. Иштта догӀа догӀучу хенахь, юха догӀа догӀучу хенахь дина хила долуш долу доӀа, иза еза хан хилар билгалдолу вай. Фард ламазаш динчу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀа ду. Эцу хенашкахь доӀанашций хӀонс яккхалаш аьлла вай. ХӀун кхечу? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد». Азан де, азан ма диннехь, къамат даллалц йолуш йолу юкъахь 10 минот хуьлийла иза, 15 минот хуьлийла иза, эцу юкъахь ахь дина хила долуш долу доӀанаш духадогӀуш дац. ДухадогӀуш дац бохург ду, и доӀанаш Деле хьалабийлуш ду хьуна, Дала царна жоп луш ду. Вайшан вай азан дечарна вай лан ца дугӀу дукхах долчара. Дохучу хабар ца хаар ду вай. Вай ледарло ю иза, аса хьалха дийца а дийцира иза. Азан дечу хенахь массо а сацо дезаш ду вай. Азан дечарна хьайн къамел сацаде, хьан дуьненан пана хилла, дӀадер долуш долу хьан дуьненан къамел саца а дай, тӀаьхьа и ала а цунна, и ала а алий, доӀа де, Дала жоп лур ду хьан доӀа. И азан динчу хенахь цунна жоп лой, бусалба ма ву хьо, бусалба ву хьо. Ахьа бусалба ву боху, حي على الصلاة боху, фалахь боху, декъала хир ву хьо, ламазна жоп ло цунна. Хьан гуттар а цӀа тӀеяьлла боху бацахь, ву хьо цхьа уллехь долчу маьждиге. Декъала хир ву хьо. Цундела азанний, икъаматний юкъахь дина хила долуш долу доӀа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала жоп луш ду. Дой вай и доӀанаш аьлча, чӀогӀа кӀезиг хуьлу вайна, азан динчул тӀаьхьа хаза доӀа деш, хаза охьайаьлча нах кӀезиг хуьлу. Иштта Дала жоп луш хила йолуш йолу хьелаш, эцу хьелашех ду хьуна, хьо марха кхобуш волчу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀанаш. Хьо марха кхобуш волчу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀанаш, уьш Дала духадогӀуш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «الصائم لا ترد دعوته». Марха кхобуш волчо, я багахь марха деш волчо дина хила долуш долу доӀа Дала духадогӀуш дац. ДухадогӀуш дац, Дала жоп луш ду цунна. Кхин иштта деза меттиг, деза хьал муьлха ду, хьо сужуде ваханчу хенахь ду. Хьо сужуде ваханчу хенахь АллахӀна уггар герга вахана ву хьо дуьнен чохь, ваха йиш йолччунца уггар герга вахана меттиг ю иза. Хьо Далла уггар герга вахана меттиг ю иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «أقرب ما يكون العبد من ربه عز وجل وهو ساجد». Лай шен Далла уггар хӀокху дуьнен чохь ваха йиш йолччунца уггар герга вахана, Далла уггар герга вахана хила йолуш йолу меттиг, хьал иза и лай сужудехь волчу хенахь боху. Муха хетта, сужуде ваханчу хенахь Далла уггар герга вахана ву хьо. Эццехь доӀанаш дукха делаш боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сужуде Ӏаш дина хила долуш долу доӀанашна жоп луш ду шуна. Цундела сужуде ваханчу хенахь сиха цигара вала ца ваьлча, тӀаккха до, цхьа иштта зӀок герга санна а ца деш, а сужуде вахана мелла саца цигахь, мелла «سبحان ربي الأعلى» ала, доӀа де, хьайна гечдар де. Кхин дӀа къилбехьа верзар. ДоӀа дечарна къилбехьа а вирзина, хьайн ши куьг а айбина, Деле доӀанаш дар. Ши куьг айбар. Иза деза ду, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши куьг айбина, ахь доӀа дечу хенахь, Дала, Дела эхь хеташ ву хьуна, ахь айбина долуш долу ши куьг эцча чу хьуна цхьа а хӀума ца луш, хьуна цхьана а хӀуманца жоп ца луш, и ши куьг охьадахийтар. Эрна ахь и айбина хиларх, иштта и дитарх эхь хеташ ву Дела. Цундела куьйгаш айбар, иза деза ду доӀангахь. Къилбехьа верзар деза ду, хӀунда аьлча уггар еза агӀо къилба йолу дела, иза къилбехьа ахь вирзина дина хила долуш долу доӀанаш иза мелла а Дала шен жоп далале долу догӀуш ду. Цундела Абу Дардас олуш хилира боху, доӀанаш, куьйгаш айбаш кӀезиг гича тӀаьхьа оьгӀаз вахана, хьалаийбе куьйгаш, дӀалаьцна куьйгаш, де доӀанаш дечарна куьйгаш айба олуш хилира боху. Цундела цхьа нах болу куьйгаш цхьа вообще айба ца деза, куьг айба, Деле доӀанаш де, шен бух болуш хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа доӀа дечу хенахь мохь ма бехка Деле. Мохь ца бехча, чӀогӀа аларний, къайлаха аларний, юккъера барамехь, Далла хьалха хьаставаларций, таьӀна аз санна де, деш хила долуш долу доӀанаш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва нах аьлла цо. إن الذي تدعونه ليس بأصم ولا غائب. Аша шайга доьхуш волу и Дела, догӀу генахь вац иза, аша мах бетта. Я къора вац шуна иза. إن الذي تدعونه بينكم, аша шайга доьхуш волчун уллехь ву шуна, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уллехь волчун хозуьйтуш муха дуьйцур дара? Иштта, тӀаккха мах ца беттарш, гуттар а чуьра ваьлла а доцуш, иштта дан дезаш ду и доӀа. Иштта ша доӀа дечу хенахь, кхоалгӀаниг, ша доӀа дечу хенахь, цхьа барамал сов ваьлла, цхьа кӀорге дешнаш хьадало гӀерташ, тӀаккха цхьа йоккха тема юй, цхьа вовшах еттар дуй. Иза такаллуф олу цунах, бусалба динехь, доӀангахь, цхьа барамал сов ваьлла, цхьа гуттар хӀун яздина, хӀун яздина, цхьа гена доӀа, цхьа боккха боху вовшах беттар уьш. ДоӀа дечу хенахь, хьай ма-хиллара, цхьа меттан говзалла ца оьшуш цигахь, цхьа чӀогӀа дешнаш дало ца гӀерташ, хьайн хууш долу хьайн къамел царна, хьайн Деле хаза хьаста а велла, доӀа дан деза, хӀунда аьлча доӀанашкахь тӀехбовлуш берш, и барамал тӀехбевлла доӀанаш деш берш, уьш дика бийцина бац, тӀаьхьа замангахь бевр бу уьш аьлла. Цундела юккъера барамехь, хаза хьайн Далла хьалха хьаста а велла, хаза хьайн ши куьг айбина, хаза хьайн къилбе хьа а вирзина, еза ханаш ларъеш, эцу хенаш чохь ахь доӀанаш дахь, тӀаккха тӀетӀехь доӀа дечу замангахь нагахь кхин тӀехь багахь марха а хилахь, гуттар а Дала хьан доӀанашна жоп луш ду, сийлахьчу АллахӀ Дала шен доӀанашна жоп деллачарах хир ву. Иштта пхи меттиг билгалйо вай тӀедогӀучу хӀукмангахь, изина хила йолуш пхи меттиг билгалйо вай. ДоӀанаш дан деза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара хьадисехь ма-аллара, шена доӀа даре неӀ хьайилларг мила валахь, бохург ду, и доӀанаш дар хаза делла, и доӀанаш дар ши ойла тӀе а йирзина, доӀанаш дукха деш верг мила валахь, бохург ду иза, Дала къинхетаме неӀарш хьайиллина шуна цунна боху. Цундела Делан къинхетаме сатесна ду-кх вай, бусалба вежарий. Делан къинхетам ца хилахь, дан хӀумма а доцуш хьал ду. Дала геч ца дахь, дан хӀума дац вай, бусалба вежарий. Цундела куьйгаш хьалаойбуш, Деле доьхуш, сужудехь, массанхьа Деле доӀанаш деш хила деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккъал болуш болу къинхетам бойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша шега дехча шен доӀан жоп лучарах дойла вай, хьай бусалба вежарий. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم.